Lungdam ei, tun tua thum a piak kong gensa mah bang kei thukhen ding hi lo maw. Ken thu kikup a phuang ciang bek ka hih takteh khensat nai kei ni ci ni. Ken hamtang a bel na ding le na ding, na vei lama belh pen le tak lama belh, tua bel nam nih om. A nih a man tuak tuak hun om, khat veivei a khat khial le kilawm hun om ci ni maw. Tua le nambat thumna pai pak ni, nai tamsat ta. Tangpi tungah theihsak nadingin hih teng suaksak ni, 3A, 3B ah tangpi tungah theihsak nadingin hih teng suaksak ni. Aw suak kibang. I zat ngei dan ma 2A a pen, na pen in tak lama pen tawh nadingin. 3B ah na pen in a verb lam neh pei maw, nawng suak. Hi e le. Kei bel B mah a lut ning. A nih a lut thei. 3A khial a ci nai na. Khial cih zong i zam ken pau a kizang thei in cina lai ah i lut ciangin a themkhat koh khat a theihsakna a noun dan pian khat a complex meaning amah guak in a meaning khat nei theisak a kizang zaw di ci ni a tunga pen hi leh a nung le mai en nawn lo ding a, a mal ngawm tengel bek in a theisak a kizang. H tawh a pai ciang a theihsakna a pai dingin ken mu ing. Theisak le theihsak thu khat ci pon ni na gen. Pauna bel lem in a na ci. Tua i gengen pen tua hi aw. I paute lem hi. I paute buaina om lo hi. A gelhna khen kul hi ci tua kigen phapha nuam hiang hi. I pau a lemsa vive hong gelh ka hi aw. Tua i taka kong zat khempeuh pen i pau a lem buaina om vet lo. Tua cia lai nei lo bang hi leng a lem lua ci kik bilbel ding hi. Lai nei lo ding a phone pekpek tawh kio, kam pekpek tawh kio hi leng a lem ahi ve. A hiang a maitang kimu lo, awging kiza lo, lai tawh kiho ding hi lehang tua munah khen kul ta i cia maw. Tua a gen nuam hi ve maw. Tua i ciang a 3A pen om thei maw om thei lo, 3B pen om thei maw om thei lo. Tua a gen nuam hi hang hi. A aw suah kibang lian hi maw. B zang kei leng lai, eite lai ah A zang leng tua le i zat dan a kibang thei in te a ci nuam hi ngei. Hi lo, hi lo. Kibat ding lam na deihsak lo nai lo ding in a. Khiatna a om hiam? A in khiatna nei hiam? B in khiatna nei hiam? Tangpi tungah. Tua le bel A mah in khiatna nei zaw hi a ci nuam hi ngei. Tangpi tungah theihsak nadingin maw. Theihsak nadingin ahi ciang a man hi a ci maw. B khial maw, man maw, tehkak lo ding. Ke B zang sangin, a tunga bel khial hiam khial lo hiam tel nai keng in a. B zang sangin. Bang ci le gentehna bang a, signboard at ding in a, theihsak ci bek a at ding maw, ai ke le theihsakna ci a at ding. Good. Notice maw taw, notice board. Notice, theihsakna lam khat in ci leng. Na ding le na ding a sin hi kei leng bel. Theihsakna ahi dingin hih teng suaksak ni ci leng bel a kitel pah e maw. A hiang tuni a i sin nop pen hih a kitel ding deih luai man hi na. Tua i ciang a hih theihsakna in a theisak pan a pai ahi hang theisak hi naung ziau hi lo na. Notice a ti page maw taw a caung ca sa cihte pawl maw. Tua notice, notice board, notice letter maw taw tua a gen nuam ahi ciang a tua dingin hih teng suaksak ni ci ciang a hih zong man. A tungah theihsak nading bel verb e, to let them know maw, to inform them maw taw, to inform the public, to inform the people, to make the people know maw taw, tua hi na a verb in hih pen theihsakna, to be notice maw, for notice, as a notice maw taw. Ahi na i buai semsem hi a, i lungkim loh nang tam semsem hi a. Nidang a ka sangkah tung a khat in a Mangpau nangawn zong kilot ngah lo in a, tua na Mangpau meaning na lot ngah te zong hoih takin kan lecin na thei, thei na kisak te thei lo ding hi te hong kici mah bang a, tun i Zopau zong mang tuaituai i kan kan kithei lo semsem. Ngaihsunsun leng bei tuaituai lo maw. Gentehna. Tua le nambat lina 4A. Aw suah kibang lel ei te sim nawn a, ang sim leng khat vei sim leng kibang lel ei maw. Kipat thunget nading buangin a huam thungen bang hi lo hia. B zong tua mah hi. A gelhte A a pen thunget tuam din, nading tuam din. B a thungetna ciang kigawm phei ding tuam din. Suak taktak ahi. A le B tehkak kul lo. A piang thei maw, piang thei lo. B piang thei maw, piang thei lo. 4A mah lemsa ngei. Kum mong, kum mong maw. B mah, mai ni. A dang a nung le a mai la lo ding in ah, tua teng hel lian i ci a la khek ding in ah, tua pan ah a meaning ding en ding ci leng, tua pan ah hi le pen. Ok, lungdam ei, kei muhdan tawh kituak peuhpeuh ci semsem pak ning in ah, 4B maw, amah kipat thungetna cih ngiat pen noun a tuam khat ah a ding ci ning maw, opening prayer hi in ah, tua ding buang in ah, a huam thungen bang le ci sau sa pian ahi ve. Kipat thunget nading cih tak ciangin ah, a thunget ciangin ah bel verb a ding thei tei napi in ah, hih mun lian ah, hih tak dong ti golsak kai ve. Hih kipat thungetna cih ngiat pen khat a ding ahihna maw. Sia Peter kam kawm leng i gen tel dan ding bang thei kei zen ve ang e. 4B man in ah, 3AB dan ah a nih a man hi lo in ah, tu tungah 4A pen pau vel lem e. A laitak ciangin ah hih dan ah i at khak leh lem lo tam a ci veng in ah. Khup Mang in a bang ci ngaihsut hiam uh? Aw, siapa gelh dan ka sim ciang kipat thunget nading buangin ci ciang lemsa mahmah lai e. A nihna i le zong bel kipat thungetna ding buangin ci leng zong hi kawikawi maw sia. A awsuah bel na ngaihsut nawn kei uh, awsuah a kibang tuak hi le lai aw. A awsuah bel ngaihsutna bel om lo, a kibang tuak hi na. Lai a i gelh teh a koi dan a kigelh zaw ding cih pen maw. A lai a kigelh teh man tuaktuak thei maw, kei le khat khial in khat man maw cih tua kikum nuam e. Nambat gukna en pak ni leh, Niangte haih nadingin a bang gol deuh lo maw ci. B na Niangte haih nading mah ai ve, i simte maw, i paute nadingin a bang gol deuh lo maw ci. Koi thu kim zaw ci mai ni teh kak pu leh. A nih a man. A nih a man maw? A nih man. A nih a man na cih theih nading uh. Hih pen a sem pah kei dei ve. Bang hiam khat a Niangte haih sawm in ah bang hiam khat tawh maw. Tua pen a bang gol deuh lo maw ci-in a sep khiat a gen in. Hih pen Niangte haihna cih Kawlten bang ci a guai. Zi sit dan a sit. Zi sit. Mangten sit ci pai i pah kei lo, sip a sem pah dih lo. Hi na a van a gen. Hih A na bel a sem ding bang hi leng a haih pah dih kei dih leng hi a bang gol deuh lo maw ci maw. Tua ciang a nih a man ci ni. Tua leh hih sagihna, a hauh nading nakpi hanciam hi, a hauh nading nakpi hanciam hi e leh. A. A man maw. Tua ciang dong thu khat. B a man maw khial. I se lai. Bang ci a nih a man tuaktuak om thei ciang maw. Khial. Ci ngam maw. Khial mai hauh nading nakpi. Sia ken ke de ciang maw, i kikupte pen a lai tua mal khat tungah mu ti lo in ah, a sentence tungah mu ti a khiatna. A tua e. Tua leh a syntax hi lo, vocabulary i meaning ding ciang koi cia pai ding hiam ci. Dente na bang haih i cih ciang a, tua haih kammal, a nung le a mai pa lo in haih kammal bek lak hek leng tua i meaning ding bang. Haih pen ama i stem, ama i main verb suak de ve maw. Hi na, Manglai sip mai na. Tua i haih. Nete na, a mi telkhial ci ni, a mi telkhial zong haih kici ven. A tua pen, tua pen ci ne. Tua ciang a telkhial bang haih pen verb hi ding maw, adjective hi verb mai dia tua zong. Manglai bang ei a tua haih pen. Mistake. Mistake. Be mistaken. A mistake kia level. A khiakna dangte tua zong kisai sawnsawn ven maw. Mel haih lian. Hi na, nau haih om lai e maw. Mel haih zong om, na khat peuh, van khat peuh, na khat peuh, a haih maw, a vui ci ding hi a. Van nen a vui, a vui haih zong om maw. Mel haih zong om, nau haih zong om e. Nau paite na e. Nau haih. Nam thum bang om e. Om ahih ciang a, tua dan a i paute pen mal khat in a khiatna tampi nei thei ahih ciang a, a lim lahna, aw sang aw niam lahna om lo ahih ciang a, hih a gawm a khen pen thupi, ong thupi lo mahmah ahih ciang a tua a kikum dan hi zaw hi ve sia ti ta. Gentehna TANG bek pen khiatna 16 bang om thei ahi ve. TANG bek maw. Tua ahih ciang a, ki sentence a pai kei leng a mai a Niangte hi na, Niangte pen mistaken hi nawn lo ding e. Niangte haihna sik A sang a sik B hong hi zaw ding. Amah maw, tua gengen hih Niangte bang Niang cih pen Niang kia hi leh mihing min Niang om maw. Teh cih zong sing teh cih khawng zong om thei. Tua ciang a hih Niang le teh i gawm ziau ciang a a dang tawh kithei khial nawn lo mate. Thi lip, thi pana khatte, a chu chauh maw, a chu chauh. Tua hi lam kithei pah. Tua dan a gawm theihte gawm leng ci hi in, tua hi ciang a hih takah haih om, haihna om, haih pana pai haihna om. Tua ciang hih takah hih haih le na dingin le hih haihna dingin tua pen bangcihte gawm, bangcihte hal cih a om ding hiam cih tua a telkhia a kinei ve maw. Ka cin om na thei a. Gawmhuaite gawm nuam hi ve. Khenhuaite khen nuam e. Bang ci i pau pen malkhat a malkhat a tu in a, i paute lem, i zakte lem, lai i gelhkhiat cianga lem lo ahih cianga e. Tua dinga tua buaipih kei hi ve. Tua cianga hih haih pen a thu a na cih dana sentence bup a et a kul e. Et a kul a hianga hih tua laka a usage tun tua pen tuni taka hih pen na dingin le na dingin ina tua lo a dang zong om lai ve maw. Gentehna in zat dan, in bekbek pen mun tampi om e, in ci ahi zong, in ahi zong maw. In tua khawng zong kikum leng tampi tak buaihuai kikup ta khon khat om lai e. In sawlna a i zat in cih khawng, ahih kei leh conjunction dan a i zat ciangin ahih manin cih dan i zatte om e. Tuate subject a kawk kik, thangpu in ci a kawk kik cihte zong om e. Tua dana tampi om ahih cianga tua leh tua taka pai inla ci a conjunction dan sawlna i napi in a kizom phei lai deuh, inla bang, in le la zom ding maw, ahih kei leh tua ma hal ding maw cihte kipan e. Om in a i paute lem, i lai gelh cianga i lai sim dan a nuam ziauziau a suah theih nadinga tua i lunggulhna tawh kikum hi cianga ci uh. Tua ciah hih haih bang pen a, haih bek pen nam thum om e maw. A hiang taka niangte tawh kizom phei ahih cianga mel haih le nau haih tawh bel kitheikhial nawn lo ding ci ni. Sia Mang No, hih tengah pen a verb a i zat ci leng kitel thei ding um veng aw. A tua bel i patsa lua e. I patsa hi na. A mang lai tawh i tehkak tak cianga a tepi tana a tel haksakna khat tua hang hi zaw in. Ai teng lian a bel tua a mang lai pan translate kikna hi lo zaw in a ei zatna verb mate, verb a i zat. Tua ciang niangte haihna ciang nawng hong hi kik leuleu ci dan maw. I niangte haihna pen van zat khat hong suak maw. Tua ci ni a nia man tuak lel. Hi bang maw. Ken kong gen dia sia. Ole, ole. Sia Peter, na buaina pen maw, nang verb lama na tangzai ngaihsut lua na i cia tua hang zong hi. Hi na ding le na ding te nih pen a nih a nawng ai ve. Nang a verb donga na na tai phei na i cianga. Sia na screen lak kik o. Number 6na. Niangte haihna ding. Niang haihna a ua ci phial dia ciang a bang kiukiu pen i mit kha mu le. Ciang. Ciang ci mai ni ngaihna. Tua ciang tawh niangte a haihna ding buangin a vang gol si e. A patna pen hi ciang tawh niangte a haih ding hi leng a vang gol si e hi na. I sepna ding. Tua ciang a nihna pen hi niangte haihna dingin hi zang leng zong a vang gol si e ci hin a nih a man. Tua ciang haih a cih pen a kua lamte zat pian a le. Kammal dang a bel gen kei ni na hi nambat 6na lian a maw. Nambat 6na lian a tawh kituakin gen ni ci leng a. Kei bang ka pianpih Saizang pau ei ve. Ko bang le haih ci lo. Khaih, KHAIH, khaih. Hi lai-a niangte haih cih cianga, dena nang cih dana haih cih cianga a dangte tawh. Sanggam mel maka, im na mel bang haih zen ang e. Cih tua kammal lam a dangdangte ngaihsun thuah lo ding a. Hi dena na cih dana a laigual haih ziau tawh ngaihsun leng a. Tangzai ngaihsun luai na tua teng tawh nang le nang kibuai sak hi zawte. Khaih hi zaw mah ei. Kei kammal zat kicing lo khat hang hi ei. Lungdam ei Mungsan. Khaih maw tawh. Khaih pen a Mungsan in siang gen pana Saizang pau bang hi leh, Saizang kam bang hi leh khaih ci ung ci na. Hi pa e, ina Tedim pau ci mawk ni tua i zat pen a zong khaih om ina khaih cianga kei bang ka neu lai ka theih pen i nuten buk te pi na a khaih hun khat om e. A lim tan cia ciu tak cianga e khaih khia uh e maw. En tua hi na kei zat khial man hi zaw pian in cia haih cih cianga a vui keu nam hi zaw, khaih ding hi zaw an cia hi pen maw. Haih zong om, haih cianga bu a vui a keu, a ke ding, a ke khe ding maw a nuai ah. Haih hi na khaih pen tui tawh kihel ina a tui teng a tak khe suk ding maw, a ha teng a cian ding. Tua hi. No nong kikup kei uh leh haih le khaih ka khial khak hong kiphawk kha ing ei. I vut tui khaih ci e, haih ci lo e. Kei a dinga haih lo lo cianga pen dinga cia mel haih ci khawng e. Tua cianga tua a kuai zat hi zaw hiam ci kong dong e. Ka lai sai. Lungdam ei, haih le khaih, a ha le a tui kihel pen lakah a ha teng bek i deih cianga, a tui ci ding maw, a kile a tui teng bek i deih cianga i khitkhiat maw, i haih, i khaih. Tua hi na, haih cianga pen bel a keu maw, a vui, a keu, a hum cih khawng tua haih khia, tua na hi mah ei, tui kihel lo ci deuh maw. Ai na le guai. I kipsak de tua khaih le haih. Khaih nading. Nading cia verb a na khat hi tua lo no, tua zong tawm khat kitel khial pian zel maw. I kikup bulpi bel ua nading le na ding. A gelhte maw, aw sawh bel kibang hi na. In tua bel ong kal heuh pak e, haih le khaih vai tua i genna hi na. Lungdam ei, kei zong khang pai ing ei. In tun a na vai maw. Veilam bel ding maw, taklam bel ding cih vai. Hi na, lungdam ei, lunglut takin a, i kihel kim tak ciangin a, tampi kikhang i pai hi na. Tuni taka thusun pen lian a, nading le na ding a gen nuam hi na. Zolai pen Manglai hi lo, Manglai pen Zolai hi lo. Ama tuam teka a om hi, ahi hang i Zopau, i Zolai a khantoh nadinga i hanciam nopte, i kim i pam leitung bupa a kizang Manglai ta le, ei gama kizang Kawllai hi ta le, thei Zolai hi leng, Hindi ahi zongin, ahi kei le a Greek Hebrew te tawh etkak ngeingai a kul ci ni na, etkakna ciang mah maw. Gentehna na Greek bang tawh i etkak te Zopau, Zolai pen Greek hi a ci tuan lo, tua zong i kitheihsak nop. Tua i cih taka zong nading pen to plus infinitive verb i cih tak ciangin a kibang kituak lian i cihna bel i sam le kak thei ding i gen nopna. In i awsuah nading a tuaktuak a i gelh tak ciangin a, nam nih a om hun om thei ve aw cih tuni taka i thusun nopna tua hi. I vekpi a khat ah i tun tuah zawh nai lo hang ci nin maw. I lungsim a i buaipih teng pulak kithei teh, no bang na ciam thei lo, keimah ka lungkim mahmah, kan beh lai zong a kul. A yang lap a tawm pen in bel a kibang pha lo nih i gelh ciang khen a kul khat bel om ei cih khat hong phawng khia zo ding dan kei le kei kilamen ing in maw. A tua ci diam bel thei lo. I pau bel lem lua, i gelh tak ciangin a, na pen veilam a belh ding hun om, taklam a belh ding hun om ngel bang aw cih khat bel tua kiphawng khia thei leng kilawm sa ing in a, tua kei le kei a kilungkimsak ing in. I gensa den mai na hi tak pan thukhen ding hi lo, a khensat ding hi lo mate. In a kikum nawi hi tak ciangin a, tuni tak i hun tua zah ciang tawh ci ni.